itlog ha, itlog. Kasi niya ka nang nakapaitan ng pasayan di ato yung itlog. Uy, hinilaw ng butang ang itlog ha. Wala mo naman siya ng hinilaw. Ah, full may singon. Ay, yung kiram na kayo. Ano na lang? Wala ko niya. Tataga ka no ha. Uy, butang ha. Itong ganang mo. Dam, bahaw. Bahaw, bahaw. Dam, bahaw. Oh, makis. Ang dam, makis. Ako ko na paliw kayo, doon na ko na sa Satbang. Brad, kalangan ka brado. Tagbahin ti mo ka. Brad, sinosa na mo. Brad, para ko sa diaper mais mo. Bakas mga cowboy na to. Bukas mais to. Tignan lang, ito mga cowboy. Sa sinta, lapuri ka. Naghana, naghana na rin. Ito mga cowboy na to, mga apis. Okay, nalaya to, nasa to na. Okay nila ko, alin. Hindi pa na ikin. Pagi ba, pagi. Indot na rin. Dua kilo rin. Dua kilo. Historia lang. Taghan na no? Ano to? Imo pong. Pila imo pong, si Tinta pong. Ay, second po, third, second po, third lo. Sa bawa no. Buwan to. Imo ha, Bruce. Hindi, mag-gara siya sa saan. Nara ko, Jis. Dia dengar, gamai lah aku kau nanti balik tulis lah. Mai mai balik anti kau nampak pun ini mood. Negara kau nusa kis dah ugma atau yang kuan ba? Ah tembuhi. Dalam tengah helman ugma ni ukilap dia. Dah kau kau. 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 K